G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Shiˍ teˇ shiˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh g'a henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh te tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu awˉ lawˉ teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw nyi shaˍ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 9, ka naˆ 27, chaw yaˇ hui lehˬ, teˇ pawˆ ceh tiˉ suh leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pa uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ geh maˇ g'a hpuˇ maˇ g'a mawˬ daꞈ htawˇ, awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le, teˇ shiˉ le le, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ na leh, henˇ yuˬ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ ve nawˬ yaˇ nuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui g'a k'oˆ ve maˇ k'oˆ, g'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw leh, hk'a dehꞈ na, hk'a dehꞈ henˇ yuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ k'awꞈ paˍ, Yeˍsuˆ ve meh awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh lawˬ hkawˉ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Chi teˇ shiˉ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma teh daꞈ ve tawˇ hkawˇ, maˇ kaˇ gaˇ ve awˬ lawn, maˇ kaˇ gaˇ ve awˬ lawn tehꞈ k'oˆ leh, teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ daꞈ ve Saˍtanˍ awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ kaˇ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ kaˇ gaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le mawˬ taˍ shiˍ daꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le Saˍtanˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ tawˆ la ve Saˍtanˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ chehˇ-oˬ. COVID-19, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, COVID k'oˆ ve, k'oˆ ve, corona, corona k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ha pa tawˍ laˇ htaˇ, ha pa vawˇ ve k'o htaꞈ k'oˆ ve, corona. Vid k'oˆ ve, virus, chaw yaˇ mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˍ htaꞈ virus. 19 k'oˆ ve, a naˍ chi ve taˍ hpehꞈ tawˆ la ve, 2019 hk'awꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ ha pa December htaˇ tawˆ la ve pa taw, COVID-19 tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn chi teˇ maˬ maˇ kaˇ gaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui maˇ kaˇ gaˇ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ kaꞈ teˇ nyi le le g'a kaˇ chehˇ ve. Maˇ kaˇ gaˇ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ, suh ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, suh ve, suh ve awˬ lawn bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˍ ve teˇ tcuh maˇ g'a kaˇ. Chaw suh htaˇ tiˉ k'oˆ maˍ. Chaw suh htaˇ k'o, suh ve awˬ lawn maˍ ve. Aˬ htoꞈ pa taw le, na paˍ kaꞈ maˇ na gaˇ. Hk'e pa taw, bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw suh htaˇ ceh tiˉ maˍ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ maˇ kaˇ gaˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve, suh ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh na gaˇ. Maˇ kaˇ gaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve co maˇ ve pa taw, maˇ kaˇ gaˇ kaꞈ teˇ geh na le. Aˬ htoꞈ pa taw le k'oˆ k'o, suh ve k'oˆ ve chi awˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kaˇ gaˇ. Maˇ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Hpehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ. Na kaꞈ maˇ na gaˇ. Chi pa taw awˬ lawn chi awˬ, shu tcuhˇ tcuh maˇ k'oˆ. Hk'e k'o awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma taw hpehꞈ la ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw g'a suh ve le k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ-a. Awˬ lawn peu teˇ taw, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 19. Oˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ awˬ lawn chi k'oˆ daꞈ ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 19. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ jeꞈ yuˬ te daꞈ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, jeꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ sheˍ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Awˬ lawn peu ve chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ, Aˍdanˍ leh Eˇvaˇ htaꞈ, nawˬ hui htaꞈ jeꞈ yuˬ leh te taˍ ve pa taw, jeꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ k'oˆ daꞈ ve law. Eˇ, hk'e k'o ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh na. Hk'e te leh, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te peuˬ ve pa taw, chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaˆ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve k'oˆ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, venˇbaˆ k'oˆ ve lehˬ, maˇ daꞈ ve tehꞈ shiˍ-a kaꞈ, venˇbaˆ te puiˉ ve, venˇbaˆ taˇ te k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ, venˇbaˆ te ve. Chi htaꞈ pa taw, suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve chi awˬ, chaw yaˇ venˇbaˆ te ve pa taw, ca ponˬ maˇ g'a, ca ponˬ maˇ g'a. Yawˇmaˇ liꞈ 6 maˬ, ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Venˇbaˆ te ve pa taw, venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, g'a suh ve yoˬ. Suh ve k'oˆ ve chi htaꞈ chaw yaˇ maˇ kaˇ gaˇ ve hk'e leh, maˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, suh ve k'oˆ ve chi awˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ chehˇ ve pa taw, chi htaꞈ dawˇ shiˍ tuˬ loˍ ve, maˇ kaˇ gaˇ kaꞈ na tuˬ loˍ ve, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kaˇ gaˇ, k'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ. Aˬ htoꞈ pa taw le, suh ve k'oˆ ve chaw, maˇ suh sheˍ htaˇ g'a hkanˍ tuˬ ve kaꞈ maˇ nga. Naˬ la ve, mawˇ la ve, a naˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, peuˬ k'o, a shaꞈ g'a leh tuˬ ve maˇ awˬ ve awˬ. Chi teˇ shu a shaꞈ teꞈ ve suh awˬ k'o, peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ. Awˬ to suh kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ. Oˇ paˇ teˇ htaiˍ cawˬ sheˍ. Chi ve teˇ htaiˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ shiˍ, maˇ dawˇ nyi. Suh peuˬ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve law. A shehˆ, Heˍbrehˇ liꞈ 9 maˬ 27 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ, chaw yaˇ lehˬ teˇ pawˆ ceh tiˉ suh leh awˬ hk'awꞈ nawˉ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ awˬ ve awˬ to suh peuˬ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve oˇ ve maˇ dawˇ nyi. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'o, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve maˇ heˆ k'o, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ tcuhˉ tcuhˬ maˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ suh peuˬ k'o, awˬ to suh kaꞈ co ha maˇ suh ve pa taw, co ha chi ve awˬ caˉ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve, maˇ heˆ k'o, suh peuˬ k'o, co ha a shaꞈ chi ve chaw yaˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve naˍ, maˇ heˆ k'o, suh peuˬ k'o, co ha a shaꞈ chi ve hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve leh naˍ, chaw yaˇ laiˉ ceuˬ laiˉ g'aˇ a shu yawˇ hk'aw yawˇ shiˍ taˍ ve, dawˇ law taˍ ve cawˬ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ to chi ve suh k'o, co ha chi awˬ maˇ suh ve pa taw, co ha chi ve awˬ a shaꞈ k'oˆ ve hk'e le, suh peuˬ k'o, chaw k'awꞈ hpehꞈ ve, chaw suh k'o chaw k'awꞈ hpehꞈ ve, maˇ heˆ k'o, chaw suh peuˬ k'o, to nuˇ to shaˆ k'awꞈ hpehꞈ ve, chi hk'e ve yonˍ paˍ dawˇ law kuiˬ kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ ve chi awˬ to suh peuˬ k'o, co ha maˇ suh ve pa taw, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Heˍbrehˇ liꞈ 9:27 hk'aw k'oˆ taˍ laˇ ve. Hk'e k'o, chi teˇ maˬ shiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ suh gaˇ kaꞈ maˇ kaˇ gaˇ kaꞈ, suh peuˬ k'o, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ sheˍ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve awˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ-aˬ. Suhˉ jehˬ paˍ kaꞈ cawˬ ve, aˬ htoꞈ pa taw le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ te yaꞈ ve law k'o, yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ suhˉ g'a jehˬ ve. Oˇ paˍ maˍ k'oˆ loˬ, chaw teˇ g'aˇ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve, yawˇ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve pa taw, suhˉ jehˬ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a ponˬ tuˬ ve sheˆ neˍ g'a ca ve. Sheˆ neˍ k'oˆ ve chi, chi hpaˇ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ, yawˇ awˬ pon tawˇ yaw paˍ, Yawˇ chaw chi hpaˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve chi awˬ lawn hk'aˬ hk'e cawˬ ve, yawˇ htaꞈ suh tuˬ naˬ tuˬ ca te la ve pa taw, yawˇ hkuˆ hkanˍ leh, yawˇ k'awꞈ faˍ leh g'a te ve pa taw oˇ hpaˇ suh ve. Maˇ heˆ k'o, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ chi hpaˇ htaꞈ, chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ nyi bawˬ ve pa taw, chaw chi teˇ hpaˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve, chi hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'oˆ leh, suhˉ jehˬ paˍ g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ g'a ponˬ tuˬ naˍ, maˇ g'a ponˬ tuˬ naˍ k'oˆ ve chaw, a sheh sheˆ neˍ k'oˆ leh, suhˉ jehˬ paˍ jehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ tuˬ, g'a hpehˇ tawˆ la tuˬ, chi hk'a shuˍ, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve pa taw, chi teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, teˇ nyi le le tawˇ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve teˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ-oˬ, teˇ pawˆ ceh tiˉ, teˇ pawˆ ceh tiˉ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suhˉ jehˬ peuˬ k'o, ngaˬ hui ve co ha chi ve G'uiˬsha geh co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve, maˇ heˆ k'o, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ ponˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, suh ve k'oˆ ve maˇ kaˇ gaˇ kaꞈ, suhˉ jehˬ tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ tuˬ ve chi htaꞈ g'a ponˬ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui ve sheˆ neˍ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ hk'aw ve htaꞈ g'a tuˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ-a. Yaꞈ sheh, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hkriꞈ lehˬ, chaw yaˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hkanˍ pfuhˇ tuˬ, teˇ pawˆ ceh tiˉ yawˇ awˬ to tanˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ la leh, yawˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw hui htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chi awˬ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ, ha lehˬ tuˬ tawˇ hkawˇ, chi awˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh, Roˉmaꞈ liꞈ 6, ka naˉ 23 awˬ hawˉ lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ sheˍ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 23, awˬ lawn k'o, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'e leˇ peꞈ laˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw co co taiˍ taiˍ teꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ kaˇ gaˇ kaꞈ, g'a kaˇ chehˇ ve nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ cawˬ ve chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ ka naˉ ve 11, ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suh peuˬ ve htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ kaˇ gaˇ ve suh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve law. Ngaˬ hui awˬ to chi ve g'a suh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ponˬ. Chi ve teˇ shiˍ g'aꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ nyi k'o g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ le le shiˍ g'aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ suh gaˇ ve pa taw, maˇ gaˬ maˇ dawˇ nyi, k'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, kaˇ kaꞈ maˇ kaˇ gaˇ, hk'e te teh taˍ ve. G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw suh ve chi awˬ, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Teˇ ceuˬ toˉ cawˬ, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ shehˍ suhˉ jehˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ponˬ g'a hkanˍ tuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui fanˬ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve, ngaˬ hui shiˍ taˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Gu taˍ fanˬ taˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Maˇ kaˇ gaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Eˇ, yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suh peuˬ htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi teˇ maˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve, Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ lawn chi ve kaꞈ, ngaˬ hui teˇ nyi le le shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve chi htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve chaw hui awˬ pon ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ le? Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve htaꞈ hto piˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ, shaˉ hkiˆ g'a hpehꞈ ve, chi ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ lawn chi teˇ maˬ suh ve k'oˆ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kaˇ gaˇ, heuˆ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ suh leh maˇ ponˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ suh ve htaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a ve chaw, teˇ nyi le le Hkriꞈ geh teˇ geh a shaꞈ maˇ teꞈ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, suh ve htaꞈ kawˆ tuˬ yoˬ. Suh ve htaꞈ kawˆ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ suhˉ jehˬ paˍ g'uˇ suhˍ k'ai ve teˇ htaˇ, kawˆ jaˇ, g'a kawˆ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw keu laˇ tuˬ ve leh naˍ, hpehˇ laˇ tuˬ ve leh naˍ, venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ suhˉ jehˬ paˍ htaꞈ kawˆ jaˇ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ lonˉ chi teˇ maˬ pehˆ k'ai tuˬ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le kawˆ ve pa taw, laꞈ sheh hk'a dehꞈ tsuhˆ, mawꞈ k'aw naˍ hk'awˇ htaꞈ hk'a dehꞈ htawnˉ taˍ, chaw moˍ chaw cuˇ taˇ te k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ, ngaˬ hui Tachileik venˇ hk'aw kaꞈ, naˍ hk'awˇ mawꞈ k'aw htaꞈ maˇ htawnˉ ve chaw a yeˇ yuˬ tuˬ tehꞈ k'oˆ daꞈ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ a yiˇ yuˬ ve htaꞈ k'oˆ a paˆ, teˇ kaˬ le le yoˬ. Eˬ, maˇ na yuˬ ve k'o, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, motorcycle ciˇ k'o, uˉ tcuhˍ pehˇ hk'a dehꞈ hk'awˆ, choˬ kaˬ mehˇ yawˇ g'a hk'a dehꞈ, teˇ k'aˆ shiˍ hk'a dehꞈ tiˆ k'oˆ daꞈ ve, uˉ tcuhˍ pehˇ maˇ hk'awˆ leh, choˬ kaˬ maˇ tiˉ leh, sheh kehˬ ciˇ k'ai k'o, g'uˇ suhˍ mawˬ taw viˇ kehˬ mawˬ ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. Kawˆ ve, hpanˇ tuˬ yoˬ. Mawˬ taw viˇ kehˬ hpanˇ tuˬ yoˬ. Ciˍ yanˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hpu g'a keu tuˬ yoˬ. Eˬ, chi hk'a shuˍ, awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ teh taˍ ve htaꞈ maˇ na k'o, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ suhˉ jehˬ paˍ g'uˇ suhˍ gaˬ ve teˇ htaˇ kawˆ ve, aˬ htoꞈ pa taw le. Yawˇ venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, ciˍ yanˍ laˇ tuˬ naˍ, htawnˍ hk'aw keu laˇ tuˬ naˍ, g'a ponˬ tuˬ naˍ, kawˆ ve. Viˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'a faˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a na ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ ve law k'o, chi beuꞈ teˇ co-e te yaꞈ k'o, shu meuˉ laˇ ve g'a hkanˍ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ kehˉ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve, maˇ heˆ maˇ ngawˬ leh a shaꞈ teꞈ leh, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ htaˇ hehꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve law k'o, hk'awꞈ nawˉ lehˬ puiˉ a. Eˬ, chi htaꞈ pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve aˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ faˍ taˍ gu taˍ hehˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ, G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ g'a tuˬ, Moˉseˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ a. Moˉseˍ G'uiˬsha geh k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ a. Chiˇ mvuh ve liꞈ 90, Chiˇ mvuh ve liꞈ 90, ehˉ 12 awˬ hk'aw lo Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ nyi le le nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ taˍ leh lawˬ hkawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 90:12. G'uiˬsha-oˬ ceˇ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ nyi htaꞈ g'aw nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, cuˇ yiˍ piˇ laˇ-oˆ, gaˬ laˇ-oˆ ceˇ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ yanˇ hk'aˬ ma maˇ heˆ. 12 naˍ riˍ, 24 naˍ riˍ, awˬ nyi chi teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'aw nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ gaˬ laˇ-oˆ, maˍ laˇ-oˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ pa taw le, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ ngeh jaˇ ceˇ. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a taˉ ve k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, one day at a time, teˇ nyi teˇ yanˇ le, Yeˍsuˆ-oˬ, teˇ nyi teˇ yanˇ le, Yeˍsuˆ-oˬ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ ngaˬ hui k'a taˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Ngaˬ hui teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, Moˉseˍ hk'e le, oˇ yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha bon lawˬ. Shawˉ pawˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve G'uiˬsha bon lawˬ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le, Yeˍsuˆ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ nyi teˇ yanˇ le, Yeˍsuˆ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ coˇ caˇ veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ bon chi lehˬ, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ, a shaꞈ teꞈ taˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo te yaꞈ taˉ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te kaꞈ hpehˇ laˇ ve, yaꞈ nyi chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ leh hk'a gaˬ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ pon piˇ laˇ chehˇ ve, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, venˇbaˆ taˇ te, maˇ daꞈ ve tawˇ taˇ yaw, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve k'o, ngaˬ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, suhˉ jehˬ htaˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ leh co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve shehˆ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ maˇ g'a leuˇ tuˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ shaˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui te peuˬ taˉ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh, yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ chehˇ ve, suh peuˬ k'o, htaꞈ hk'awꞈ ve htaꞈ piˇ tuˬ kaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve, awˬ bon chi ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ kaˇ gaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ htawˇ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Maˇ suh k'o, awˬ to chi maˇ suh k'o, daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui k'ai maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve ponˬ taˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ gu, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ fanˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ yanˇ lehˬ, shawˉ pawˍ maˇ heˆ. Chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh gu tuˬ fanˬ tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, shawˉ pawˍ maˇ heˆ. Awˬ meh teˇ hkui maˇ heˆ. Chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui gu fanˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, suh ve, suhˉ jehˬ ve htaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Suhˉ jehˬ ve htaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Chi htaꞈ pa taw, maˇ kaˇ gaˇ ve suh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kaˇ gaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ suh ve htaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ suh leh ngaˬ hui awˬ pon k'oˆ teˇ tu la peuˬ. Ngaˬ hui kaꞈ yawˇ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ yonˍ leh peu ve k'o, suh peuˬ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suh peuˬ htawˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ shaˍ. Pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw hpehꞈ la ve lehˬ, suh tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la keuˉ la ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ to g'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon chaw yaˇ hk'e le hpehꞈ la leh, chaw yaˇ geh teˇ geh chehˇ taˉ leh g'a suh taˉ ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ tanˇ taˉ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, suh ve teˇ ceuˬ ponˬ maˇ g'a. Awˬ to suh ve ceh tiˉ maˇ heˆ, co ha a shaꞈ kaꞈ g'a suh tuˬ ve pa taw, chi ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ shiˍ leh, hk'a dehꞈ na g'a leh, awˬ to suh kaꞈ, co ha maˇ suh ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ peu leh, a shaꞈ teꞈ ve k'o, suh ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, a sho-eˬ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ taˉ laˇ ve Moˉseˍ hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ nyi le le kaꞈ, awˬ nyi chi ve htaꞈ g'aw nyi tehˆ nyi leh, Yeˍsuˆ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ gaˬ la-oˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ hkawˉ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon, awˬ suhˍ sheˆ a shaꞈ taˇ htawˇ, chi htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ te, venˇbaˆ hk'aw ceh pyawˬ chehˇ, G'uiˬsha htaꞈ veuˇ hk'oˆ veuˇ k'ai yoˬ. A shaꞈ teꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ shiˍ leh, co ha mehˆ cuˇ chehˇ ve chaw, Hkriꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ leh, neˇ haiˬ ve awˬ ceˇ hpehꞈ chehˇ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ lawˬ te luˬ chehˇ. Venˇbaˆ, nawˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ lawˬ hkawˇ lo, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ peuˬ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ k'o, nawˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ lawˬ chehˇ ve, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh chiˇ aꞈ piˇ lawˬ. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon, awˬ suhˍ sheˆ a shaꞈ taˇ htawˇ, chi htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ te, venˇbaˆ hk'aw ceh pyawˬ chehˇ, G'uiˬsha htaꞈ veuˇ hk'oˆ veuˇ k'ai yoˬ. chehˇ. G'uiˬsha a